Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh yang terhormat Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Amin Rifki, sarabuèpon dâri Kabupaten Pamekasan. Dâ' ka Al-Mukarram Kiai Haji Amin Rifki, bâkto bân tempat èkaator. Allahumma shalli ala Muhammad. Sabellunna dhân kaulâ madhâpa' salam, sèstona sè èondhâng mangkèn ka'dinto bânnè dhân kaulâ. Temon ghuru dhân kaulâ Hadratis Syekh Raden Kiai Haji Muhammad Tahir Zain, mattanallahu bituli hayatih. Beliau berhalangan hadir karena bâdâ gangguan kesehatan, sehingga ghellâ' sèyang ka'dinto nelpon kaangghuy diwakilkan dâ' ka dhân kaulâ. Sèstona dhân kaulâ malemma ngèssè'è neng Suramadu, kè. Jhâ' sè ngèpangghi jhâ' bâdâ pangajiân dâ' ka'dinto ngènep è Bhângkalan sakalè. Ontongnga èngghi ka'dinto dhân kaulâ sami'na wa atha'na dâ' ka ghuru dhân kaulâ pokon berangkat, terpaksa hadir. Dhâddhi nyo'ona pangapora dâ' sadhâjâna, wabil akhas Mudirul Ma'had, atas berhalangnya beliau saat mangkèn ka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ma' cengngeng, tè. Enca'an tako' ka corona. Panolak ka corona sè palèng mandhi panèka sholawat. Mangkana pakompak, bu ibu, lè'-alè', pa'-bapa' sadhâjâna. Mon bâdâ sebbhutan Muhammad, pakompak. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amma ba'du. Mana kiai, cek? Hadratil muhtaramin, para masyayikh, para ulama sè sanget abdhina amolja'aghi tor ta'ati, akhussu bidzikri ajunan al-fadil, al-muhtaram Hadrati Syekh Raden Kiai Haji Muhammad Tahir Zain Abdul Hamid, beliau selaku Dewan A'wan Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata yang amat saya hormati dan taati, ajunan Al-Fadil Al-Muhtaram Kiai Haji Fauzan Badruddin, sè ka'dimma beliau dâri Blumbungan sakejjhâ' aghi' bhâkal hadir è ka'dinto tempat sè bhâdhân kaulâ hormati, ajunan Al-Fadil Al-Muhtaram Kiai Haji Ali Mufi. Beliau selaku pengasuh Mambaul Ulum, Paèng, sè sanget abdhina hormati, sè molja para kiai sè laèn, ta' loppa Kiai Sahiri bân sadhâjâ sè hadir ka'dinto tempat, wabil akhas Mudirul Ma'had Al-Azhar, ghi ka'dinto Hadrati Syekh Kiai Haji Ahmad Khalid Azhari, matanallahu bituli hayatih. Amin, Allahumma. Jhughânan sè molja Kiai Haji Muhammad Yunus beserta jajaran pengurus Pondok Pesantren Al-Azhar sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Ta' loppa Bapak Danramil sè mewakili dâri Kapolsek Modung, Jhughân MUI sè ampon aparèng sambutan sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Sè molja Kepala Desa Serabi Barat. Serabi, Serabi. Serabi. Serabi, Serabi. Serabi. Oh, Serabi. Oh, berarti jhâjhân mon Serabi. Sè bhâdhân kaulâ hormadhi tor ta'ati beserta staf-stafèpon, jami'ul asatid wal asatidzah, para wali santri, wali murid, wali siswa dan siswi, para undangan sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, amojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma abdhina ajunan sadhâjâ bisa apangghi along-polong è tempat sè molja, è bâkto sè molja, acara sè molja, èngghi ka'dinto Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus wisuda tahfidz juz amma. Juz amma, moga-moga adik-adik kita yang telah diwisuda mendapatkan ilmu yang barokah. Bân moga-moga tidak hanya hafal juz amma, tapè bisa apal 30 juz. Amin. Allahumma. Sabâb ponapa? Apal juz amma sangat penting, tapè lebbi penting polè hafal 30 juz. Lebbi penting polè ngamallaghi èssèna. Dhân kaulâ mangkèn panèka abahasa ponapa temana panèka? Bâdâ duwâ' tema. Isra Mi'raj sekaligus wisuda juz amma. Èkanthangngaghi ka'dimma ka'dinto. Ponapa èmola'ana dâri pendidikan kaadâ', ponapa èmola'ana Isra Mi'raj? Sè ka'dimma? Kasokanna. Ta' pas èsolak. Corona? Ma' dâpa' ka corona, tè. Panèka pangajiân, corona lastarè bahas ghi' buru. Dhân kaulâ amola'ana mangkèn terkait kalabân mas'alana Isra Mi'raj kaadâ', èngghi? Sè ka'dimma èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Kalau kita kaji, Isra Mi'raj ka'dinto merupakan peristiwa yang maha dahsyat, peristiwa yang sangat luar biasa dan tidak akan pernah terulang lagi. Sampai kiamat tidak akan pernah terulang lagi. Mangkana Ghustè Allah memulai sejarah ka'dinto kalabân sebutan Subhanalladzi, Maha Soccè Dzat. Lah, nèka berarti sanjhennengngan mon ngabâsaghi bâdâ orèng binè', raddhin cè' raddhinna, takerjhât biyasana, "Subhanallah." Èngghi napa bhunten? Ngabâsaghi roma rajâ, "Masya Allah." Èngghi napa bhunten? Bâdâ orèng ècapo' corona, naudzubillah, mandhâr salamet è modhung. Bâdâ orèng neng lowar negri ècapo' corona, matè kabbhi. Lè nèka peristiwa-peristiwa nga' ka'dinto merupakan peristiwa dahsyat, cuman versinya berbeda-beda. Isra, di sini Ghustè Allah menyebutkan Subhanalladzi, Maha Suci Dzat, Maha Suci Allah, asra, yang telah memberangkatkan bi abdihi, dâ' ka kabulâna. Berarti mon èkajhi polè, Kanjeng Nabi nèka mangkat bânnè sajjhâna dhibi', tè. Laèn bân ghulâ bân sampèyan entar ka TP. Laèn bân ghulâ bân sampèyan entar ka Bali, sajjhâna dhibi'. Tapè Rasulillah nèka diberangkatkan karena di situ pakai fi'il asra yusri isra'an. Wazan if'al. Berarti Rasulillah mangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa bukan kemauan sendiri, bânnè ajhâlân dhibi', tapè bâdâ sè memberangkatkan. Mangkana luar biasa, perjalanan 1 bulan ditempuh dalam sekejap mata. Mon ngabâs dâri akal orèng biyasa, ta' maso' akal dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, napa polè ka Aras, sampè' ka Sidratil Muntaha, sampè' ka langngè' kapèng pètto' di attasna polè. Ghân Masjidil Aqsa bhâi logikana rèng biyasa ta' nyambhung. Tapè karna Rasulillah nèka bânnè mangkat dhibi', ada yang memberangkatkan, maka logika keimanan yang berbicara. Kalau logika keimanan yang berbicara, segala sesuatu tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang tidak mungkin. Kita ambil contoh bilis. Bilis mon èsoro adârâ' dhi' ka'anjâ ka Sorbhâjâ, 5 taon kor dâpa' ontong. Bilis. Tapè bilis mon cekka' è kapèngnga ghulâ, cekka' è kapèngnga Kèyaè Sahiri, cekka' è kapèngnga Kèyaè Ali Mufi, ma' polè entar ka Sorbhâjâ, ka Mekka dâpa'. Èngghi napa bhunten? Berarti dâ' remma, bilis mon secara logika ta' mungkin ajhâlân entar ka Sorbhâjâ. Tapè mon cekka' ka orèng, orèng noro' pesawat, ka Mekka dâpa'. Mangkana mon bâdâ bilis cekka' ka kalambhi, èghibâ ka Jakarta, bârâmpa parjhâlânan saarè tar molè, dâteng ngabâlâ ka bhârengnga, "Wahai teman-temanku, my friend, bilis, I want to tell you. Saya mau ngasih tahu, I have just come from Jakarta, the capital of Indonesia." Paham sampèyan? Napa artèna? Mon soro asakola nyerrap cèlo'. Ngabâlâ ka, "Wahai teman-temanku bilis, engko' ghi' buru dâteng dhi Jakarta. Bârâmpa jam? Tar molè parjhâlânan 5 jam. Noro' pesawat." Nèka mon bilis laèn, dâ' emma' kakè ma' ta' lè maghilâ. Dâ' emma' kakè ma' ta' bherri' kabhâr. Enca'an bilis. Tapè, lamon cekka' ka kalambhina kèyaè otabâ ustad, mangkat ka Jakarta 5 jam itu hal yang luar biasa, bukan mustahil. Anapa? Bânnè mangkat dhibi'. Mon mangkat dhibi' ka Jakarta, 7 taon ta' kèra dâpa'. Palèng dâpa' ka tengnga jhâlân ka Suramadu, èlèndès bân trek. Èngghi napa bhunten? Saka'dinto jhughân peristiwa Isra Mi'raj. Rasulillah mangkat hanya sepertiga malam. Mangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Marè Masjidil Aqsa terros sampè' ka Sidratil Muntaha, ka Mustawar, sampè' apangghi bân Ghustè Allah, sampè' rekreasi ka sowarghâ, rekreasi ka naraka, molè dâpa' tengnga malem, dâpa' ka sabellun sobbhu ka Masjidil Haram. Mon akalla rèng biyasa ta' kabuwâ'. Tapè mon logika keimanan karna bânnè mangkat dhibi', Masya Allah, itu bukan hal yang mustahil, hal yang biasa. Èngghi napa bhunten? Mangkana, Pak, sampèyan nèka mon ngabâsâ Isra Mi'raj, jangan melihat dengan logika biasa, tapi kalabân keimanan. Torè, contona mangkèn, corona. Ètanya'aghi ka sampèyan, corona enga' napa, Pak? Ta' kèra bâdâ sè onèng. Kabâlâ dokter, dokter, S1, S2, S3, S lilin campor cabbhi. S kopyor, profesor, pro ola', pro dhâdhâs. Tanya'aghi, seperti apakah corona? Ta' kèra tao. Baik dokter Indonesia, Cina, Jepang, ta' kèra tao. Tapè ma' tako' jhâ' bhârângnga ta' peddhâng. Karna abâ' yakin dampak dari, bâdâ buktèna. Lha, saka'dinto jhughân ghulâ bân sampèyan sebagai umat yang beriman, sebagai umat Islam, mesti lebih yakin dâ' ka Al-Qur'an, mesti lebih yakin terhadap sowarghâ bân naraka, mesti lebih yakin terhadap peristiwa Isra dan, mon ka corona yakin, napa polè ka Isra? Kèng, masya Allah, pagghun ghi' capo' corona, orèng bârâ' tèmor posang nyarè jâsa'an. Bânnya' rèng acabis ka kèyaè mènta jâsa'an. Mon tadâ' corona, kèyaè ta' tomanè bis-cabis. Posang! Arapa ta' nemmo paburuwân? Buru ka luar negeri, luar negeri pessa' bân corona. Sè bâdâ neng è Malaysia justru di-lockdown, diisolasi, ta' bisa kalowar. Alhamdulillah, Indonesia ghi' bisa nangghâ' pangajiân. Kor ta' dâlem kondisi darurat. Mon la bârâ' tèmor dâjâ lao' Tanggimongan, ma' dhigân mèkkèrna pangajiân, tahlilan rammè ca'-ghâjâ'. Èngghi napa bhunten? Lha, nèka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mesti sadar, adanya musibah seperti ini harus membuat kita semakin mendekatkan diri dâ' ka Allah Subhanahu. Mangkana Rasulillah ketika mèyos, perjalanan bersama asisten pribadinya, Malaikat Jibril, singkat bhâi. Mon èkacarèta Isra Mi'raj samalem ta' marè. Dina tong-potong Kompas bhâi. Ngghi? Apangghi bân sèttong orèng binè', omo bân towa, èparèksanè bân Rasulillah. "Jibril." "Èngghi, bâdâ ponapa, ya Rasul?" "Eh, Muhammad, bâdâ napa?" "Sèra ka'issa, Jibril, orèng sè towa?" "Ka'dissa' omorra dhunnya. Ka'dissa' omorra dhunnya. Dhâddhi la towa, Jibril." "Èngghi, Muhammad." È masana Rasulillah, 1400 taon yang silam, dhunnya ampon towa. Ponapa polè taon 2020? Dhâddhi, mon terjadi keanehan dhân sabhârâng mangkèn nèka kodhu sadar bahwasanya kita sudah mendekati akhir zaman. Bahkan kita sekarang sudah masuk akhir zaman. Pabânnya' istighfar, pabânnya' dzikir, pasemma' dâ' ka Ghustè Allah. Kaulâ pangajiân neng è Suramadu malem ngabâlâ. Dhi ka'dimma somberra corona? Somberra corona nèka, tè, gara-gara abâ' ècapo' panè. Mon ca'na kaulâ. Anapa? Mangkèn bânnya' orèng loppa sè maca'a shalawat, loppa sè maca'a burdah, loppa sè maca'a Qur'an, gara-gara ècapo' smartphone, ècapo' HP cerdas. Bayangkan, di Indonesia nèka populasi penduduknya sekitar 260 juta. Tapi HP yang terjual, ca'èpon kabhâr, sudah mencapai 450 juta. Penduduk 260, HP-na sè paju, Pak, dua kali lipat. 450 bahkan lebih. Berarti tiap orèng neggu' HP minimal dua. Bahkan mon bâgiyân sè lèng-mellèng andi' salusin HP. Gara-gara HP, sèyang, malem, ghu-lagghu, sampè' tengnga malem, bânnè rammè tahajjud. Apa? Rammè chattingan, rammè mokka' WA, rammè mokka' FB, mokka' Instagram. Bahkan na'-kana' mangkèn kabbhi mangkèn, ghu-lagghu lem-malem bânnè maca Qur'an, amaèn lar-olaran. Cacèng èpakanè. Lempo koros polè, ta' lem rè-marè. Èsapa orèng ta' ngaot. "Cong, Cong." "Apa?" "Rèka. Kaulâ, Ma', nyapa santrè dhâng-kadhâng, èolok, neggu' HP nyadhân. Dâ' remma, Cong." "Èngghi, èngghi, èngghi." Ta' oso'. Otekka umat di seluruh dunia sekarang sedang dicuci otaknya. Kenapa? Dipengaruhi oleh media sosial. Sehingga neng dhisa Compo', bâdâ dhisa è dhâjâna Compo' nèka nyamana Dhisa Tanjung. Kalèbunna ngabâlâ ka Compo', "Musibah, Kèyaè," èko. "Bâdâ apa, Bun?" Jhâ' santrè Compo' kalèbun. Ka'dinto bulân Rasol ri'-bâri'en, samènggu orèng atellak sakampong sanga' orèng. Mon 10 kampong, 90 samènggu. Buh, ma' cè' marèngè sadhâjâ bâdâ apa? Gara-gara sè lakè' entar ka Malaysia, sè bunè è budi alakè, bâdâ tadâ'? Kamma orèngnga? Kabâlâ. Nèka mangkèn, bânnya' orèng loppa ka binèna gara-gara HP, ma' polè ka Pangèran sè ta' loppa, ka binèna èkaloppaè. Bânnya' orèng loppa ka lakèna gara-gara HP-na èlang 5 mennit, posang sè nyarè, kemma HP. Kemma HP. Binèna èlang 7 bulân, haram mè' kènga'è. Ghi napa bhunten? Otak kita sekarang dicuci sehingga terhipnotis oleh media sosial. Lha nèka insyaallah yang menyebabkan kita semakin jauh dari Allah. Ècapo' corona, adâ' makè HP-na kabbhi èssè beritana corona. Aduh, sepak bola, Liga Champion, Liga Inggris, Liga Jerman, Liga Spanyol, adâ' notop kabbhi. Napa tojjhuwânna? Mèlè enga' jhâ' abâ' bhâkal matè. Mangkana Allah memberikan peringatan è dâlem Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah sampai membuat kamu itu lupa, lalai, gara-gara sibuk ngurusin dunya, gara-gara sibuk ngurusin anak, loppa dâ' ka Allah Subhanahu. Sibuk ngurusin motor, sibuk ngurusin HP, loppa sè adzikira. Ècapo' corona, rammè istighfar. Rammè sholawat. Èngghi napa bhunten? Oleh sebab ka'dinto, ayo kita sadar saat mangkèn, introspeksi diri, muhasabatun nafsi. Alhamdulillah, Pondok Pesantren Al-Azhar bisa melahirkan hafidul Quran, hafidatul Quran. Mudah-mudahan dari Pondok Al-Azhar nanti bisa menerangi dan memberikan pencerahan terhadap masyarakat Modung bân sekitarra. Amin, Allahumma. Panjhennengngan, Pak, Bapak, ghi, mon mèkkèr, jhâ' karo rekening dhunnya malolo sè èyessè'è. Rekening akhèrat nèko kodhu pèkkèr. Bâdân corona nèko mèlè sampèyan nèka sadar. Anak merupakan titipan Allah. Anak merupakan amanat. Anak itu mau dicetak bagaimana, yang paling mempunyai peranan adalah orang tua. Mon rèng towana memberikan keteladanan yang baik, kedisiplinan yang baik, insya Allah anak akan menjadi baik. Mangkana ta' langkong molaè aghâbây, ghi, aghâbây ana' nè ta' nèng bân-sarombân. Abâsaghi Kiai Ali Mufi, Kiai Ahmad Khalid Azhari, Kiai Haji Muhammad Yunus, nèka lambâ' sè aghâbây ta' bân-sarombân. Ta' enga' rèng bunangka. Jhâ' ramma, abo, mungkin ghâbâyân malem Jum'at ta' ustad sè dheng-ghânteng, dâ' jâ nè. Dâ' jâ. Ta' ustad, nèka ghâbâyân bânnè bân-sarombân. Mangkana dâ' remma, ènca'an kètab. Mon terro andi' ana' apal Al-Qur'an, "Man jama'a zaujatahu fi lailatil jum'ati, sara waladuhu hafidhan li kitabillah." Sapa-sapa orèng sè apolong bân sè binè', aghâbây ana' teppa' ka malem Jum'at, pas ngandung binèna, insya Allah lekkas apal. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mon malem Jum'at kabbhiyaghi, Pak. La pas ècas ghân samalem. Sobbhu bâta'. Insya Allah ghâring. Èngghi napa bhunten? Mon bâdâ santrè, bâdâ morèd èpasakola ka Al-Azhar, èpamondhuk ka Al-Azhar, èsoro ngapallaghi Qur'an, ta' lem apal, èsoro asakola lako tèdung, mungkin ghânèka sè aghâbây teppa' ka Sabto Paèng. Ta' langkong. Nèka mon abâli ka kètab bânnè hadis ghânèka. Kètab, ghulâ pernah maca saka'dinto. Dhâddhi, dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ molaè proses aghâbây ana', nyo'on ka Allah, "Rabbana hab lana min azwajina wa min dzurriyyatina qurrata a'yun." Berilah anak yang menyejukkan hati, menyejukkan mata. Atau doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, berikan saya anak-anak yang soleh. Lahirlah Nabi Ismail. Bagaimana? Soleh luar biasa. Kenapa? Karena nèka sè èpènta bân Nabi Ibrahim. Èmarèngè Nabi Ismail, akhèrra pas ècoba bân Ghustè Allah. Èojhi bâr-sabbhârrâ Nabi Ibrahim. Ana' soleh, ghântheng, kerrèn, potè, mulus. Parappa'na bur-lebur Nabi Ismail, pas bâdâ parènta dâri Ghustè Allah. Èpakon sambelli, èpakon ghâbây korban. Akhèrra dâ' remma. Dâteng sakalèyan, amèmpè. Mèmpèn sètan. Kalakowan amèmpè polè, amèmpè polè, tello kalè. Akhèrra sadar, "Oh, arèya bâdâ parènta dâri Ghustè Allah, bânnè sètan mon nga' rèya." Èpakon sambelli, èpakon ghâbây korban. Nabi Ibrahim soleh, arembhâk ka rajina. "Lè', Siti Hajar, bâdâ ponapa, Nabi Ibrahim?" "Ya, bâdâ parènta dâri Allah." Nèka mon padâ soleh. "Bâdâ parènta, ana'na engko' bân bâ'na sè ghântheng Ismail èpakon belli, dâ' remma mongghu bâ'na. Inni ara fil manam." Dâ' remma jâwâbbhâ, "Mon lakar parènta dâri Ghustè Allah." Nabi Ibrahim, "My darling, please do, never mind." Lakukan, tidak apa-apa. Ngèrèng ta' apa-napa, abdhina ridha, dhâbuna ummina Nabi Ismail. Arembhâk ka Nabi Ismail, èrembhâghin, "Ismail, ka'dinto Aba, ya' bâdâ parènta, inni ara fil manam anni adbahuka fandur madza tara." Dâ' remma rèya. Mon bâ'na èbelli, bâdâ parènta dâri Allah, bâ'na èpakon ghâbây korban, èpakon belli. Napa? Jâwâbbhâ Nabi Ismail, "Ya abatif'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Mon jhât lakar parènta dâri Allah, ngèrèng, Aba, abdhina rida, abdhina sabbhâr, ampon bellè. Kèng mon bisa nyarèyaghi todi' sè tajhem, tako' abdhina buk-lubuk. Nèka dhâbuna Nabi Ismail, rida. Ana' soleh, èbelliyâ bân bapa'na, ngèrèng èyatorè. Mon na'-kana' modhung, saompama. Pas adhâbu eppa'na, bapa'na adhâbu, "Cong, Cong." "Napa, Pa'?" "Ya' bâdâ parènta, dâ' remma bâ'na jhâ' ghâbây korban." Mon teppa' ka ana' sè ta' soleh ajâwâb, napa jâwâbbhâ? "Boh, parènta napa?" "Korban, Cong, dâ' remma mon bâ'na èbelli." "Pola mon ètèmbhâng ghulâ sampèyan bhâi rèng towa'an." Èngghi napa bhunten? Mon ana' soleh nèka parènta napa bhâi dâri Allah, "Sami'na wa atho'na." Inilah namanya santri-santri tauladan. Mangkana lè'-alè' sè hafal Qur'an jhâ' ngal-bângal ka ghuru, jhâ' ngal-bângal ka rèng towa. Zaman now, santri zaman now beda dengan santri jadul, santri zaman dulu. Anapa? Rèng lambâ' nèka kan bânnya' barokana. Asakola ta' ghi-tèngghi. Adâ' sè sarjana, ma'lèm-alèm. Santrèna Syaikhona Khalil, santrèna Syaikhona Abdul Majid, santrèna Kiai As'ad Samsul Arifin, bân kiai sè laèn. Arapa? Sami'na wa atho'na ka ghuru. Lha mangkèn nèka sakola'an ghi-tèngghi. Perguruan tinggi. Sarjana èbur-tabur, ma' ta' barokah. Anapa polana? Korang ato'at dâ' ka ghuru bân dâ' ka rèng. Mon santrè lambâ' sami'na wa atho'na, santrè mangkèn ta' langkong, Ustad, sè bânnya' sami'na wa coro'na. Bahkan mon binè' wa cengkalna, wa lètèrna. Sara'an polè wa ghâtellna polè dhâng-kadhâng. Abâ-tamba ghânèka. Nèka perbedaan zaman. Rèng lambâ' nèka mon èkon-pakon ghuru mangkat. Santrèna Kè Majid apa ta' èpakon mangkat ka Jhâbâ. Ajhâlân soko mangkat. Santrèna Syaikhona Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Èkon-pakon mangkat, mangkat. Èpakon ghibâ jhârân, èko' ghi' mangkat ghi. Ghibâ jhârân, mèlè ceppet èngghi kèyaè. Jhârân ètonton, ma'. Ta' ètompa'. Nèka mon santrè lambâ', empon èbhâkta. Ètonton, ètonton, tar molè, dâteng lambat. Bâgi'na parjhâlânan jhâ' ka Jhâbâ. Parjhâlânan sekian jam, sampè' berhari-hari dâteng. Ollè tello arè dâteng. Èdhâbuwi bi' kèyaè, "Ma' tellat ghi' dhiyâ? Jhâ' la bherri' jhârân." "Èngghi saporana, Kèyaè. Abdhina tellat." "Ma' tellat?" "Jhâ'-jhâu, Kèyaè." "Abâ, jhârânna ta' ètompa'." "Punten, Kèyaè, jhâ' bi' ajunan èpakon ghibâ." Nèka santrè lambâ'. Mon samangkèn sepèda motor kèyaè patompes. È dimma sè ollèya barokah? Jhâu langngè' bân cek-kocek. Èngghi, ponapa bhunten? Oleh sebab itu, ponapa nyamana Syekh Muhammad Alawi Al-Maliki adhâbu, "Al-akhlaqu qoblal ilmi." Akhlak itu lebih penting dan harus lebih diprioritaskan sebelum ilmu pengetahuan. Patèngghiyâ èlmona santrè, patèngghiyâ pangataowanna santrè, tapè mon ta' èbhârengngè akhlak bân tatakrama, ta' ollè barokana ghuru, ta' kèra dhâddhi orèng mol. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha mangkana ajunan sadhâjâ pabhângghâ, pabhunga, mon parlo andi' ana' apal juz amma, nèka sampèyan makè nyambelliyâ sapè ta' rogi, Pa'. La pas onjhâng è kèyaè sè laèn, Pa', nè. Mon ghulâ ta' osa onjhâng, jhâu ghâllu. È kèyaè wabil akhos pangasuh kanto onjhâng. Anu kèyaè tasakkuran kèyaè, nyambelli sapè, jhâ' koro nyambelli tellor. Mon bisa nyambelli sapè, arapa ana' apal Qur'an? Enca'an sèttong riwayat, ana' mon apal Al-Qur'an, ka'dinto paghi' neng akhèrat. Rèng seppona ka'dinto akan diberikan mahkota, dipakaikan kepada kedua orang tuanya, sè mahkota ka'dinto tèra', lebih tèra' sinarnya daripada matahari dan rembulan. Ini kebanggaan yang pertama. Sè nomor dua, ana' mon apal Al-Qur'an, bisa ngangkès bângaseppona, bisa membawa bângaseppona èkèbâ ka sowarghâ, sè bângaseppona ka'dinto bâgi'na maso' naraka. Ampon bângaseppona ta' patè abhâjâng, saompamana. Bângaseppona alakonè bânnè, embana, bhuju'un, gara-gara kompoyya apal Al-Qur'an, bisa diberikan syafaat, dibawa ke sowarghâ, èsapora bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Ngoca' rèng Modung sè hadir mangkèn nè, orèng dhisa napa nè? Dhisa Serabi Bârâ' ngoca'. Dâ' remma, èncan rèng Serabi Bârâ', nyaman mon dâ' iyâ kana'. Tang ana' la apal Al-Qur'an neng Al-Azhar, dinah lagghu' ta' abhâjâng. Jhâ' cem-macem èsangar bân malaèkat. Èngghi napa bhunten? Ana' apal Al-Qur'an, pènter maca kètab, itu yang patut kita banggakan. Jhâ' mangkèn terjadi pergeseran nilai. Ta' langkong, Kèyaè. Terjadi pergeseran nilai. Ketika ana' ngennèng juara olimpiade fisika. Abuh, sapandhugghâ è Suramadu pessa'. Sampè' ka romana, kalèbun nyabâ' sapandhuk. Bupati nyabâ' sapandhuk. Gubernur nyabâ' sapandhuk. "Selamat dan sukses kepada Ananda Pusinten, putri dari Bapak Bunaya, telah meraih juara olimpiade tingkat Asia fisika." Akopèng. Padahal dâpa' ghellem kobhur ta' kèra tanya'aghi fisika, Pak. Dâpa' ghellem kobhur ta' kèra tanya'aghi bhâsa Inggris. Pagghun sè ètanya'aghi man rabbuka, wa man nabiyyuka, sè ètanya'aghi tentang akidah Islam, yang ditanyakan ilmu agama. Apènterrèn bhâsa Inggris, andi' ana' lulusan Akademi Bahasa Asing Australia. Oh, la jhâ' kobâtèr, Cong. Mon dâpa' ghellem kobhurân ètanya'aghi jâwâb ghuy bhâsa Inggris. Nyaman. Malaèkat ta' kèra pas ngoca', "How are you? Where do you come from?" Adâ'. Iyâ jâwâb bhâsa Inggris. "Man rabbuka?" "I'm fine." Mon ta' èpoppo bân malaèkat. Èngghi napa bhunten? Nèka pentingnga ilmu agama. Panjhennengngan sadhâjâ mon sèdhâ ghu'-lagghu', kèyaè, ustad, tatangghâ, atahlillaghi palèng abit pèttong arè. Marè pèttong arè, kèyaè ta' kèra mèkkèrè tatangghâ tahlil. Bânnè ustad napa sè bisa èarep du'ana ana', mon ana'an alèm, ana'an dhâddhi ustad, ana'an dhâddhi kèyaè, rèng seppona sèdhâ, ghânjhârânna morok èkèrèm, ètransfer dâ' ka ana', dâ' ka rèng seppo sè matè. Ghânjhârânna imam èkèrèm ka rèng seppo sè matè. Ta' langkong. Makanya anak ini adalah titipan yang perlu kita netralisir. Jangan sampai terkontaminasi oleh hal-hal sè èlarang sareng Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ilmu nèka penting. Ilmu agama, ilmu tèngka, ilmu akhlak, sadhâjâna sè bâdâ neng ajhârân Islam penting itu. Melebihi sains dan teknologi. Bahkan kalau kita mau bicara sejarah, lebih dikembangkan lagi. Lanjut, Ki, lanjut. Kalau kita mau bicara tentang sejarah, ilmu fisika itu sebenarnya yang menemukan itu ca'èpon orèng, Albert Einstein. Siapa Albert Einstein? Dia adalah orang Yahudi. Tapè hakèkatta kuncina nèka bâdâ neng Al-Qur'an. Yang menemukan bânnè Albert Einstein kassa', sèra? Ibnu Sina. Ibnu Sina, dia mengarang sebuah buku setelah mengkaji surat Al-Ma'arij. Membaca ayat di situ, sinar yang begitu cepat dikaji, jadilah ilmu fisika. Ketika jadi ilmu fisika, manuskrip buku yang ditulis ghâggâr tengnga jhâlân. Ghâggâr tengnga jhâlân, akhirnya ditemukan oleh Albert Einstein. Akhirnya dikaji. Setelah dikaji, jadilah ilmu fisika. Dhâddhi sombherra ilmu fisika nèka bâdâ neng Al-Qur'an. Contoh, pesawat terbang. Pesawat terbang ngabbher. Nèka yang menemukan nèka sebenarnya orèng Islam, guys. Sè menemukan orèng Islam. Nyamana Abbas bin Firnas yang menulis gambar pesawat terbang pertama, yang merancang prototipe pesawat terbang itu adalah Abbas bin Firnas. Pada abad ke-8, ada salah seorang pemuda, Abbas bin Firnas, mencoba mengkaji, membaca surat Tabarakalladzi biyadihil mulk. Nèka Isa bâdâ ayat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam yarau ilat thairi fawqahum shaffatin wa yaqbid. Ma yumsikuhunna illar rahman." Ayat tersebut kalau mau dimaknai secara bebas, apakah mereka tidak melihat terhadap burung-burung yang terbang? Lembângnga èbukka', èentep, èbukka', èentep. Ma' bisa ngabbher, "Ma yumsikuhunna illar Rahman." Sè bisa mangabbher macekka' mano' è attas bisa ngabbher Allah. Èkajhi bân Abbas bin Firnas. Oh, dhâddhi mano' ngabbher polana bâdâ lembângnga. Bâdâ sayap, èghâmbhâr. Marè èghâmbhâr, èghâmbhâr, nyoba. Napa? Nyarè kaèn, ètegghu' kiri kanan, èghâbây lembâng bân Abbas bin Firnas. Akhèrra naè' ka kajuwân. Marè naè' ka kajuwân, tas tabuna lonca'. Ngabbher, sret. Ollè 20 meter, ghâggâr. Tebbuk, toron. Oh, dâ' iyâ. Akhèrra korang puas, aghâbây polè lembâng. Naè' ka kanyur sè tèngghi, alonca'. Terros ngabbher, sret. Sampè' 60 meter. Ghâggâr ka tengnga sabâ, tebbuk, matè. Bukunya itu ditemukan oleh ilmuwan Barat, akhirnya dipelajari, jadilah pesawat terbang. Dhâddhi yang menemukan pesawat terbang pertama kali itu orang Islam. Dari mana pengetahuannya? Dari Al-Quran. Di mana? Di surat Tabarok. Insya Allah rèng kanto apal kabbhi surat Tabarok. Iyâ, ma' ta' apal, jhâ' lako èbâca bân lem Jum'at lem, bân tahlilan èbâca, padâ bân è compo'. Ghulâ apal Tabarok bânnè kèng polana ngapallaghi bânnè. Kèng sèbut kaonjhângan maca Tabarok. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi kita harus bangga menjadi umat Islam. Sains dan teknologi semuanya sumbernya bâdâ neng Al-Qur'an. Alhamdulillah, Pondok Pesantren Al-Azhar mendidik dan menggembleng generasi milenial untuk menghafal Al-Qur'an. Nangana panjhennengngan pabhunga, apal sajuz, alhamdulillah, ètembhâng rèng towana, ta' apal Yasin lekkanan. Èngghi napa bhunten? Ta' langkong, Kèyaè, dhân ghulâ acarèta è compo' ka'dinto jhughân mokka' tahfiz. Tahfidzul Qur'an jhughân bâdâ. È ka'dissa' dhân ghulâ terjadi keanehan. Keanehan dâ' remma. Allah nèka aparèng èlmo, "Tu'til mulka man tasya' wa tanzi'ul mulka mimman tasya'." Allah itu memberikan kelebihan dan kehebatan, ta' lè-pèlè. Ternyata è compo' ketika maso' tahfiz, yang cepat apal Al-Qur'an, ana'na bhâjingan. Rèng towana bhâjingan ngeppè' ajâm ka bârâ' ka tèmor. Ègembleng, lekkas apal, sè bânnya' cerdas ana'na bhâjingan. Ana'na blatèr. Mèkkèr, "Oh, mon dhiyâ engko' dhâddhi blatèr, nyang." È compo' ka'dinto, alhamdulillah, na'-kana' bâdâ ana'na blatèr. Sudah hafal 30 juz. Ada yang kelas 2 MTS, bahkan yang terbaru mangkèn nèka. Na'-kana' siswa kelas 6 sudah hafal 30 juz Al-Qur'an. Bukan hanya hafal Al-Qur'annya, dia tengngen kiri kananna. Baca ayat ini, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Kiri apa kanan? Ètemmo. Surat apa? Ayat keberapa? Lha nèka na'-kana' mangkèn cerdas luar biasa. Mangkana ajunan sadhâjâ mon andi' ana' neng kawasan Modung ta' sabâ' ka pesantren seperti Al-Azhar ka'dinto, rogi luar biasa. Rogi ta' rogi? Rogi. Mon ajunan mèkkèr secara visioner, mèkkèr alam akhèrat, abâ' kodhu andi' sèmpenan neng akhèrat. Bagaimana? Bagaimana anak-anak kita menjadi anak saleh dan saleh? Kèng sènga' ghulâ mator kalè alè' neng è pondhuk pangastètè. È pondhuk ka ghuru pangastètè. Mon la ngastètè makè budhu, makè ghendheng, insyaallah ghi' bâdâ arebbhâ. Empon la paghendhengngè orèngnga. Sabhâligghâ, papènterrè neng è pondhuk. Bintang tauladan ta' ambu sakalè. Bintang pelajar bân èn-laènna, piala, trofi kaollè, kèng mon cangkolang ka ghuru, abâssaghi dhing la towa. Abâssaghi na' potona, insyaallah sulit untuk sukses. Karena kenapa? Di pesantren itu harus ada dua yang kita dapat. Yang pertama ilmu pengetahuan, yang kedua barokah. Beda dengan sekolah-sekolah yang lain. Mon lulusan pesantren nèka, mon la ollè èlmo bân barokah, makè dhâddhiyâ sekjen PBB, presiden mabâ ghâllu, Pak. Presiden ta' karo Indonesia, sekjen PBB, insyaallah mampu. Nèka mon ollè barokah bân ollè èlmo dhâri pesantren nèka. Mangkana pangastètè neng è pondhuk. È Jember, acarètana bhunten. È Jember bâdâ orèng nyamana Abdul Aziz. Kaulâ pernah acarèta. Serrèng èkacarèta è pangajiân. Syekh Abdul Aziz ka'dinto orèngnga budhu, ghendheng, tolol. È pondhuk ta' toman ngennèng ranking, ma' dhigân ngennèng ranking, naè' kellas ghân 4 taon. 4 taon naè' kellas, ta' lem mongghu, kèng mon èkon-pakon ghuru, masya Allah, Dul Aziz panèka. Èdhikanè tengnga malem, "Sis, Sis, ka'dinto." "Iyâ, Sis." "Bâdâ ponapa, Kèyaè?" "Jhidhing SN iyâ lagghu' iyâ?" "Èngghi." "Nganti anggol pètto', Sis?" "Èngghi." "Jhidhingnga, Kèyaè, lambâ' ghi' tadâ' sènyo." Èmèkollaghi aèng, molaè kol 7 ghu-lagghu sampè' kol 12 malem, ta' ambu pagghuna, Sis. Tengnga malem, Kèyaè alèngghi ka jhidhing. "Bâh, sapa war-sowarana jhidhing?" Ècongngo'. "Sapa jhidhing?" "Abdhina, Kèyaè." "Sapa?" "Asis." "Bâh, ghi' ta' ambu, Sis. Jhâ' jhidhing la possa', jhâ' bi' ajunan ta' èpakon ambu." Masya Allah, jhidhing la possa', Sis. "Iyâ, Sis, sakalangkong, Sis. Embâ'ân mandhâr barokah mangkè budhu, yâ." "Èngghi." "Kèng lagghu' bâdâ tugas polè, Sis." "Ponapa, Kèyaè?" "Anu, Sis. Arèya, satèya para' imtihan." "Èngghi." "Mon bisa embâ'ân, yâ. È bungkona bâ'ân kan semma' di alas." "Èngghi, Kèyaè." "Nyarèyaghi kaju. Ta' osa nya'-bânnya', Sis." "Saponapa, Kèyaè?" "Nem bikep cokop." Padahal Asis nèka mèskèn, ta' andi' napa. "Èngghi, Kèyaè," mangkat ka jhâlân. La tako' bâng kecewa ghuru. Napa' ka jhâlân Asis posang. "Agghu, dhu' remma, Kèyaè. Engko' èpakon nyarè kaju, polana semma' di alas." Memang semma' di alas, nyana Asis. Tapè kajuna sapè, Bu? Posang Asis ghellâ'. Akhèrra dâ' remma. Tengnga malem atahajjud, mator ka Ghustè Allah, salat hajat sabhârâng. "Ya Allah, ya Rabb, ta' langkong, Ghustè. Jhâ' pakecewa'aghi ghuru abdhina. Abdhina ètugas èpakon nyarè kaju. Dâ' remma sè ta' kecewa." Akhèrra dâ', wah, bâdâ ojhân rajâ, ma'. Ojhân rajâ, angèn rajâ. Robbhu kajuwân. Marè robbhu kajuwân sè rajâ ènyanyo', entar ka kon Asis kabbhi. Kalowar Asis nyama, "Wah, ma' cè' bânnya'an kaju, jâ." Langsung ècekka, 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 dhingè bâdâin, bânnè ollè nem bikep, ollè nem trek. Èbaca bis kalagghuna, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bân, Sis?" "Èngghi, Kèyaè." "Ollè kajuna?" "Ollè." "Ma' lekkas, Sis?" "Alhamdulillah." "Bârâmpa, Sis?" "Nem trek." "Abuh, ollè nem trek?" "Èngghi, Kèyaè." "Ma' bânnya', Sis?" "Semma' di alas." Ca'na Sis. "Iyâ, Sis, sakalangkong, Sis." "Èngghi." "Kèng bâdâ tugas polè, Sis." "Ponapa, Kèyaè?" "Kon bâ'ân kan semma' di alas." "Èngghi." "Anu, Sis, engko' terro andi'â jakèt dâri kolè'na macan." "Èngghi, Kèyaè." "Anu, Sis, mèkkèyaghi macan, yâ. Kor sè rajâ, Sis." "Èngghi." Molaè dâpa' ka jhâlân jân pelengngen. "Adhu, ma' jân pelengngen kon pakonna, Kèyaè." Marè pakon nyèsè aèng, èpakon nyarè kaju satèya èpakon mèghâ' macan. Jhâ' rèng ma' dhigân mèghâ' macan, ngèdhing monyèna la tako' ca'na Sis. Karna pakonan dâri ghuru, tengnga malem abhâjâng polè. "Ya Allah, ya Rabb, ta' langkong, Ghustè. Abdhina niyat abhâktè ka ghuru, tolong jhâ' pakecewa ghuru abdhina." Abâ, ètarèma du'ana bân Ghustè Allah. Pas bâdâ macan lagi putus bân pacarra. Bâdâ macan parappa'na galau. La du-jurundu'an sambi nangès. Èngghi. Sambi anyanyi, "Aku meriang." Dimma bâdâ macan anyanyi? Dâpa' ka adâ'na romana macan du-jurundu'an cè' rajâna binè', wah, èngallaghi bâto bân Asis. Biar. Langsung matè. Dhing la matè èkolèt. Marè èkolèt, èghibâ ka pondhuk, totop lekkas, cabis, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâteng, Sis?" "Èngghi." "Ollè kolè'na macan, Sis?" "Ollè." "Ma' lekkas, Sis?" "Semma' di alas." Nèka santrè lambâ'. Ketika Asis nèka molè dâri pondhuk, walaupun ghendheng, walaupun goblok, alhamdulillah, ollè barokana ghuru, dhâddhi orèng sukses, dhâddhi orèng palèng terkenal, orèng èparcajâi masyarakat bânnya'. Nèka barokah. Padahal ghendheng è pondhuk. Abâdâ polè carètana santrèna Kè Dhofir, Ram-Maram, Sotabâr. Santrèna Kè Dhofir kènto. Mangkadhâ nyo'on barokah dâ' ka beliau, lakona è pondhuk lako acet-pècet malolo. Ngajhi ta' ngajhi. La karo amècet-mècet kèyaè. Ghu-lagghu lem-malem. Abdhina sakola kèyaè, enjâ' mècet engko' bhâi. Bâ'na pagghun dhâddhi kèyaè, ko. La acet-pècet. Ta' tao nolès. Ta' tao napa. Èngghi maca Qur'an onèng ghâ-oghâ karo. Di-budina bit-abitan abhâktè sekian polo taon ka Kè Dofir, sèdhâ ampon Kè Dofir, ghi' buru sèdhâ. Pas amit ka kèyaè. "Cong, ka'dinto kèyaè. Embâ'ân mon molè, embâ'ân ta' osa lem-malem, Cong. Embâ'ân pagghun dhâddhi kèyaè." "Ma' saka'dinto kèyaè?" "Kuncina neng tengnga masarakat rè duwâ'. Ponapa? Apal talqin bân tahlil." Wah, apalagi. Dhâddhi jiyâ apalagi bân-bân, yâ? Èngghi. Adâ' bân apalagi tahlil bân talqin. Terros cet-pècet. Acet-pècet, acet-pècet. Bit-abidan. Sè anyama santrè, pas nyo'on idin, nyo'on idin, Kèyaè. Dâ'emma, Cong? Abdhina terro ikut, mau ikut transmigrasi ke Kalimantan. Oh, alakowa. Èngghi. Iyâ, Cong, mangkat, Cong. Mandhârân tekka hajhât bâ'ân, mon parlo bâ'ân mandhârân dhâddhi kèyaè. Amin, Kèyaè. Mangkat ka Kalimantan. Nèka mon barokah. Ta' langkong. Barokah tapi kenyataan. Dâpa' ka Kalimantan. Orèng dâteng bânnya' mon-karomon masarakat, bâdâ ustad-ustad, ya. Padahal ustad ta' onèng napa gini. Dâpa' ka Kalimantan, pas bâdâ orèng matè. Kebetulan ketika ka'dinto èkoburraghi, ustad sè biyasa maca talqin ta' dâteng. Biyasa kan nèko anu, maca talqin kan. Lha nèka ta' dâteng, polana ta' dâteng, pas ngèdhing berta jâ' bâdâ di Madhurâ bâdâ ustad dâteng. Wala ustad rowa bisa jâ'. Posang-posang ta' nerrèng gendheng kabbhi ngara. Aè soro, "Coba ustad sè dâri Madhurâ, sè dâri Mekkasân, panjhennengngan." "Napa?" "Maca talqin." "Uh, tennang, jâ' apal." Dâpa' èbâca ros-toros. Takerjhât, "Wuh, alè mongghu ustad rèya. Jâ' ta' neggu' buku, ta. Jâ' la ngapallaghi di pondhuk. Sè èapallaghi talqin bân tahlil." Alèm rèya, can. Jâ' biyasana ustad sè dâri anu ghi' neggu' buku, arèya ta' neggu' buku. Bidhâ-bidhân. Pas bâdâ tahlilan. Bâdâ tahlilan kèyaèna ta' rabu, ghânèka èpatahlil. Embuh ngatoros. Pas langsung masyarakat memberikan stigma, memberikan pangkat orèng-orèng alèm. Ayo, ngajhi-ngajhi, bânnya' ngajhi, Pak. Ngajhi-ngajhi, di-budina, pas bânnya' rèng mondhuk. Bânnya' rèng mondhuk la ta' tao sè morok, ka. Jâ' otaon karo tahlil bân talqin, duwâ'. Posang-posang, kadhi ponapa ka'dinto kè nelpon ka Kè Dofir, "Kèyaè, apa? Du'ana ajunan mandhi, Kèyaè. Adâ' remma, abdhina bârâmpa bulân bâdâ è Kalimantan, samangkèn la bânnya' rèng mondhuk." Pas kadhi ponapa ka'dinto, Kèyaè? Ella jâ' sang-posang, Cong. Terros tarèma dhi' embâ'ân. Morok embâ'ân jiyâ, mon ta' bisa ngala' guru tugas. Ngala' guru tugas di bâr-salèbâr, mangkèn dhâddhi pesantren rajâ. Lha nèka mon ollè barokah, jâ' tèndhâ mon red-morèd ka'dinto. Dhâggi' pas ta' ngajhi kabbhi. Jâ' cem-macem nèka. Ini merupakan contoh, sekeping contoh yang patut kita contoh, bahwa barokah ka'dinto bâdâ. Mon ta' parcajâ ka barokah, ta' parcajâ, katola', berarti sampèyan padâ ta' parcajâ makè ka corona. Corona kan ta' peddhâng ka mata, anapa tako' kabbhi orèng? Karena efeknya dirasakan. Demikian juga barokah. Barokah itu ta' peddhâng ka mata, tapi efeknya akan dirasakan di kemudian hari. Sama dengan virus corona. Sowarghâ naraka ta' peddhâng, ghânjhârân dhusa ta' peddhâng, tapi efeknya akan dirasakan oleh kita semua. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana peristiwa Isra Mi'raj ini adalah peristiwa yang maha dahsyat yang menguji keimanan kita. Tidak ada peristiwa yang lebih hebat daripada Isra Mi'raj. Hadirin para undangan sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah. Ampon rabu, Ki Fauzan? Rabu. Rabu. Nèka mon rabu ampon toron atè. Kaulâ nèko coma wakil, ta' nèng jhâng-lanjhâng bânnè. Iyâ, mungkin lanjhâng, onjhâng polè. Ghâjâ, ghâjâ. Kèrana saka'dinto sombhângan dâri abdhina, tèng kaulâ ghun coma ban serep. Èngghi tèng kaulâ ghun coma let-salet, manabi bâdâ kalèpa pamator, manabi bâdâ hal-hal sè korang berkenan di hati, baik di kalangan para masyayikh, para guru, para ustad, maupun para masyarakat ataupun aparat pemerintah, Al-Fakir Ad-Dhaif nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Tèng kaulâ akan selalu mendoakan, mudah-mudahan Pondok Pesantren Al-Azhar senantiasa mendapat perlindungan dari Allah. Semua masyarakat Modung, masyarakat Serabi Bârâ' bân masyarakat Madhurâ secara umum, Bhângkalan, èparèngana salamet dâri musibah, dâri panyakèt corona. Bân moda-modaan panyakèt corona ka'dinto segera diangkat oleh Allah, segera dicabut, sehingga abdhina ajunan sadhâjâ bisa samporna ajhâlannaghi ibadah powasa è bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Saka'dinto bisaos, manabi bâdâ kasala'an nyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.